Ba't naiyak si Lois? Mommy. Ha? Ha? Ba't naiyak? Mommy, I'm swimming. Galing. Sige nga. Lubog ka nga daw. Paano daw lubog? Ayun, ayun, ayun. Ayun, galing. Galing, aba. Mag-bubbles ka daw, bubbles. Bubbles! Babasa ang phone ng mami. Happy New Year! Lumubog ka sa tubig at malamig. Yan. Lamig. Bakit, Mommy? Bakit? Wala. Mom. Bakit, Mommy? Binibidyohan lang kita. Video na kita. Video. Video. Oo, ito. Itong cellphone. Mommy. Say hi. Hey, Mom. Magpakilala ka daw. My name is... It's the circle. Ano daw pangalan mo? Ano daw pangalan mo? The finger camera. Ano pangalan mo? It's for the fire. Mommy, look. Ano daw pangalan mo? Love mo si Car? Love mo yan? I love you, Umbrella. At umbrella. I love you, Tatay. Love mo si tatay? Eh si mami love mo? Happy birthday, Mommy. Aba, naging birthday ng mami. Eh love mo ba si mami? Opo. Flying kiss sa mami. Flying kiss. Mwah. Tas heart. Ah. Ano kilos? Bakit? Nagsiswimming ka na nga eh. Pinilit mo nga eh. Ano ilok siya? Eh kasi hapon na. Kaya ayaw kang payagan. Mami, look. Naiyak si Lois. Opo. Wawa naman. Watermelon. Mami, nadanda. Ganda. Wow. Diba, nag-i-split. Nag-i-split. Baba. Nagbabalay ka ba?